Akhudiba ahechi Tsingrang kangdu anengse ko athichi amüla jüre. Tsingrangba-nü müwajüba nyümong arangcheh ko abinü khümchehnü müinü yobajüba yutsirü atsati khütoi amünyi ashulanü ko Tsingrangba-nü nü kyangjüba dekhing tsang yobajüba hiba amüsa kula zoronü liro Jisu Khrista akohba nenglanü nührü apüm yang salam müdhesohnü khechore. Ihsanü lede khichiba Bible khüdu ta khinung chünyangle ihsa apümnü khiba. Ihsanü lede Tsingrangba amüi nengdang memorize thsaba liba Yusi atsa Johan 3:16. Lede ihsanü khiba khinü liro, English langnü thsang, Sangtam langnü thsang, John chapter 3 verse 16. Atsü chünyangle ihsa müchangnü khinung. Atsü ko English Bible birü, Sangtam Bible birü apümnü hiba Johan 3:16 tsü lupü sohnyere. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world. Ihsa apümnü lede atsü khire, atsü ko chünyangla ihsa müchangnü hiba Tsingrangba yu amüla, abi amüi achomang amüla nengdang ihsanü müchang yuva chüronü khire. Tunüo Tsingrangba-nü limih ya müichonü abinü apu amüi tsurü jücho, sürünü abi chah yutsiro müsünung ta lede akang ngunung. Tsingrangba amüi tsü tirako. Ihsanü Tsingrangba amüi achomang nengdang lümchehnü abi khyang ihsanü yuva chüronü abi khyang anengse athichicho, ihsa lasihking apümnü, ihsa lümlong apümnü, ko ihsa anü apümnü Tsingrangba khyang du hechi thichinü müchang dangkhidangnangre. Ninglangrü Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse athichi amüla jüre. Akohbong Tsingrang, ahechi Tsingrang, nü amüi tsü, nü achomang tsü, Uwa khürako ko tirako. Künyangre he Uwa Tsingrang. Chünye hiba, O Jisu, kang changkanü 2020. Hallelujah. Abüdongba devotional la Tsingrangba ihrü akang apüm khümchorünü, nü Tsingrangba hechi shonung tsü, nü amüi, nü achomangnü, jing mülümnü, Tsingrangba ihrü akang khümchonü, nü akang jücho Uwa Tsingrang, nü amüi amüla nengdang ihrünü lümchehre ko nü khyang anengse athichi amüla jüre. Tsingrangba ihrü akang hi, nü Tsingrangba-nü khümcho, akang tsü ying te khing yoba jüba, Abüdongba nü jingte mükhukehnü nü müpüre. Tsingrangba nü khyang du anengse athichi amüla cho, Jisu-nü ninglanü dangkhidangnangre, ta Uwa Tsingrang apümnü nü lümchorü sü thsaang. Amen. I hear the Savior say, "Thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all." snow. For nothing good have I, whereby thy grace to claim. I'll wash my garments white in the blood of Calvary's Lamb. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. And when before the throne I stand in him complete, Jesus died my soul to save, my lips shall still repeat. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. 2020 kang ihsa achangkaba khiba devotional liro hiba müyangyo ihsa langnürü, ihsa dikehrü, USBLA lanü pension khyüpü abi khütang atsüro sü müküp kakat watra papa thranü rorü, adesü chikang sü hiba 2020 kang achangka devotional la ihsa langnürü, ihsa turü, ihsanü jingringchonü liba Reverend Tsibinü ihsa yang chünye Tsingrangba yu si amüla hironung lile. Abinü Tsingrangba yu mühiro ite ihnü ta azengtacho khüdu ta khire. Yusi atsa Mathi 22, Matthew chapter 22, verse 37 following. Mathi 22 arüh 37 la tsünü ihnü ta khire. Jisu-nü langlicho, nü lasih apümnü, nü mü apümnü, ko nü lümlong apümnü, Abüdongba nü Tsingrang müing. Hiba hi adiuba ko ayingba yuzeng tsü lile. Anyüba yuzeng ayingba tsü hi. Aparü müicho roh-i nü kurümrü müing. Hitsü akang liba akang. Tsingrangba yu arangcheh lile. Tsingrangba yu khirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Ade ihsa turü kang Tsingrangba yu arangcheh hironung bekhyah khangtu jüre. Hila pümji Abüdongba ko Tsingrangba mübünung roba, jünirü ko jünilarüti, nührü atümung khyang jingring amüla jüre, ko Tsingrangba amüila nührü atümung te salam müdhesohre. Hiba nyünyü ihsa dikehrü, ihsa pastor Reverend Thridong-nü amüi amüla ngusohnü, hiba achomang jünü amüi ngusohnü Tsingrangba yu khüdu chomüchinung I khyang müla jüchonü khütang künyangre abi te. Ko hütsüba akünyang la Tsingrangba yu khüdu, Tsingrangba amüi ako chonü nührü te hiba bekhyah la bekhyah kikyo kyonü Tsingrangba yu tsü changdanyüre. Ihnü ihsa langnünung nengdang Bible hita khüdu khire. Akhudiba Johan hui 4 arüh 7 ko 8 tsü hita khire. Amüi jünirüti, ihsanü khüdunü khüdu te müitanung. Tunüo amüi tsü Tsingrangba chahnü rore. Amüi tsü Tsingrangba chahnü rore. Sünü müiro, abi Tsingrangba chahnü surocho. Ko abinü Tsingrangba müdhele. Sünü mümüiro, abinü Tsingrangba mümüdhe. Tunüo Tsingrangba tsü amüi. Tsingrangba tsü amüi. Tsingrangba chahnü amüi tsü rore. Tsingrangba tsü amüi. Tsingrangba yu khicho, ko Tsingrangba yu yuchicho la Tsingrangba-nü ihsa müwajüng. Ade Bible khicho roh-i tsü, akhudiba Johan khui müyü arüh kih la tsü, Tsingrangba tsü amüi. Tsingrangba apu apüm sheshanü hütsü amüi abi. Amüi tsü Tsingrangba yo lile. Amüi hi Tsingrangba yoe. Apu apüm shanü Tsingrangba amüi, ko amüi hi tsü Tsingrangba yo lile. Ihsanü amüi Tsingrang, amüi Tsingrang ako lede chore, ko dangkhidangnangre. Tsingrangba chah sü liro, Tsingrangba chah sü liro, Tsingrangba khu sü liro, Tsingrangba amüi la liba nyitsarü jünirütinü amüi jünirüti ako tsire. Hi Tsingrangba yo, ko Tsingrangba chah yutsirü, Khrista khanglang iwürütinü amüi jünirüti ako chotare. Hi anyemüyangnung yu lile. Hiba Tsingrangba amüi tsü, amüi tsurü apüm nengdang, amüi tsurü apüm nengdang, Tsingrangba müirü ko Tsingrangba mümüirü apüm nengdang, ko adesü akülüpcho, Tsingrangba-nü khütoi külüpba liro limih la, hiri apüm nengdang hiba Tsingrangba amüi tsü yoba jü lile. Tsingrangba amüi tsü hütsü. Tsingrangba amüi atongde lang asang lile. Tsingrangba amüinü atongde lang asang nguchi lile. Ko hütsüba tsü ihsa nengdang Tsingrangba amüinü atongde lang asang nguchicho la, akhudiba tsü abinü ihsa abi kyo külüpcho. Lipo akhi khüdu mükyüba thüro la thengkhang la, ihsanü ihsa kyo nyitsarü külüpnung ako yo lile. Hütsü Tsingrangba amüinü nü ko ih ko abi, abi kyo külüpchobai. Tsingrangba amüinü abi kyo külüpchobai. Anyüba tsü amüi tsurüti amünyi la longba lide, hütsü khümchonung nengdang, apu amüi tsurü, apu amüi tsurü, abinü limih yang müichonü, apu amüi tsurü khüdu lichoba limih yang müthehchocho. Alimih apüm te, nyitsarü apüm te, abi amüi ngusohba tsü, abi amüi tsurü müthehchaba hi tsü lile. Abinü nguchicho atongde yola anyüba hi sü khüdu lile. Ihsa langnürünü ade kiko künyangre. Asangba tsü ihsa akang suroba alimih hila lide khakümnung nengdang, thongunung nengdang, langnü sohnung nengdang, Tsingrangba amüinü abi yo anü amüsa ihsa yang müthehchehcho. Ko hütsüba anü amüsa tsünü ihsa ade nüre, khakümre, langnüre. Yuse atsa Johan thüre müya arüh thüre thüro la hütsü ngure. Tsingrangba-nü abi amüinü hiri lang asang anyi müyangnung nguchi yobobo, hütsüba amüwanung, hütsüba amüi khümki tsü, hütsüba amüi jingdang la tsü ihsa tsitsi yare. Asang la, Tsingrangba amüi tsü suro apüm la ihsa te lire. Tsingrangba amüi tsü lile hita du mah. Tangi suro apüm, situation apüm la, suro apüm la ihsa te lire. Jeremia te Tsingrangba-nü hita yocho, Jeremia, nü Yamüsung ko nühnü ih tikehnungba-e. Ako yode, Jeremia-nü, ih azarü tue, ih chezarü tue. Alimih hitoi de, nyitsarü hitoi de, amüdherü hitoi de, alirü hitoi de, ihnü khüta cho nguchinung, ih azarü, ako yode. Tsingrangba-nü Jeremia te tu yocho, nü tamila müthrienü, ihnü nü müichoe, ko nü throchehchoe. Müthrienü, ihnü nü müichongba, hita külüpnung, hita nguchisohnungba, ihnü nü müichongba, nü tamilanü ihnü nü külüpchoe. Hütsüeko nühnü ih amüila, yamüsuba ihnü müireba limih te tsünyung. Apa Jeremia te abi ata lungla lidenü ihnü müichoe. Mütsa khala ihnü nü müthrienü nü müichoe ba yochoba ngure. Lungla lidenü. Mütsa khala kangsip mütsaidenü. Tsingrangba plan tsü ihsa müire ko müilire. Lungla müthrodenü. Lungla müthrodenü müire. David-nü hita yocho. Nengsekhi tsipa sangreba takula hita yolile. Ih ita mila, ita lungla lide. Ashümülongla lide. Ashümülong tsünü nyitsarü külüpko, nyitsarü form thsako, shutsa kangko, arüh thriko, ayüh thriko, akümnü münatiko, ko adesü hütsüri tsü ku, thacha kuwa chisoko. Ita milanü, ih zisohcho. Ita mila lidenü Tsingrangba-nü ih müicho. David-nü hita yolile. David-nü hita yolile. Ita mila lidenü ih hütsüri tsü müinü zisohko. Hütsüko ade yangthsa thsaba pümjila pümre. Jerusalem yangdila yangthsa thsasohre. Ih nenglanü, ih David yang nenglanü, David yangdi ako külüpchako. City of David. David yangdi külüpchako. Asangla, Zion yangdi, ihnü, thsanü, khükümnung nengdang. Zion yangdi külüpchako, hiri yangdi, hiri yangli, hiri amüwanung michah, yangthsaba pümji chah pümba, ih yangthsare. Hita shi ih thimüsunü, Tsingrangba-nü, ih thimüsu yoba jücho nengdang, ih thrichire. Künyangre, ko ihnü abi müire. David-nü hita yoche. Ata lungla lidenü, ita lungla lidenü. Tsingrangba-nü ih müirocho, hita shi ih thimüsuchoe ba David-nü yocho ngure. Amüi jünirüti, nü jingdang, nü jingdang, position, khüta amichahba, amichahba thimüsuro. Hütsü toi tsü nühnü Tsingrangba müinungba-e. Tsingrangba-nü khingiba tsü hütsü. Ihnü nührü suro nyümongtinü khükümre. Isaiah azikehrünü yoba tsü hita lile. Hey Israelti, ihnü nührü müirünung, khütako nührünü ih mümüiro, ih thachachipehro. Ihnü nührü suro nyümong lanü, nührü nyümong, suro nyümongtinü, ihnü nührü müire. Ko nührü neng tsü ih müyo la thra lile. Ko ihnü thingnü nyümong mükhu nührü khükümre, nührü müire. Ko nührü kuto chüronü ihnü nührü trore, ihnü nührü müire. Khütaba nührünü ih mümüiro, Israelti. Ako yochoba. Nührü suro nyümongtinü. Nührü neng tsü ih neng ih müyo la thra yoba. Nührü shizinü, kuto chüronü, ihnü nührü müirünung. Nührünü sü ih müiba-e. Akonü Isaiah yareba thüro asang la Tsingrangba-nü Isaiah azikehrü khunü chodachoba Isaiah-nü thrayocho ihsanü khire ko hütsüta yore. Ihsa suroko ko ziba hi tsü shutsa ko anbü anyüding la zisohre. Tsingrangba amüi tsünü ihsa tsü zisohre. Tsingrangba amüi tsünü ihsa zisohre. Shutsa la shutsa amüdhe lümlong ko anbü la zisohre. Khüdu ya müwanung, nü amüdhe nguba, nü lümching liba, nü shizi liba, jingtsü kutsü liba hi Tsingrangba amüi khunü nü hita shi thimüsu yoba jürübai. Jisu Khrista sü hütsüta shutsa ko anbü la zichoe. Tsingrangba-nü müichoe. Nü künyang lide, nü chongcha lide, khüta müsa suro apüm la Tsingrangba-nü nü müire. Chongcha, phamüling, khüta müsa suro atümung la Tsingrangba-nü nü tsü müi thingere. Ko hütsüla nü tsü thsamero müthsamero. Nünü hütsüla Tsingrangba khimla thingro müthingro. Tsingrangba müiro mümüiro hütsüta tsü Tsingrangba-nü nü chongcha, phamüling hi apüm la tsü abinü müi thingyale. Ko adesü nü künyang lide, künyang lide, nü tsüdi kyo lide, nü di amüwanung la lide, akunguba lide, hütsüba akünyang la sü Tsingrangba-nü nü müi thingyare. Künyang lide thsamenung amünang ko Tsingrangba-nü müise, ringse nü thingyare. Nü künyang lide, chongcha phamüling lide, hiri apüm la, nü changnang lide, hiri apüm la Tsingrangba-nü nü müi thingre. Tsingrangba amüi ihsa te lileba tsü hütsütai. Ko hütsüro ih tsü adrong lile. Amüyu la, Tsingrangba amüi hi atüza khüt papa la bichi lile. Amüyu la, Tsingrangba amüi atüza papa la bichicho ihsanü lang khüre thinung. Yusi atsa Mati wakha la thingkang la hütsüla, nührü tu lümkhüro, nührü tu lümkhü, tu tsunung, tu yongnung, khütanung ko tu lümkhü, lümthama tali. Rang mütsü thingthing, rang mütsü thing, rang tsü thingthing. Rang müla thingthing, yongbi. Arühnü mükünü müichare. Arühnü mükhare. Tanye arüh khyang anyanya aromang yingki yingthsa chüronü arüh chah kyangchüre ko arüh lale shashanü yongbi anyemünung künyangnü pisohre. Hütsüinü müire. Ninglang uzati, kangzati. Arühnü fürü müchire, müyuchare, mükhare, tanye, rang mükanglongrüti, akyang papa la ihnü arüh khyang, amüinü, tsuyonung, singsi longsi, ki alang alang pasa papa papa, pekha papa la, pochinü, sisohnü, yongbibi sohnü, hütsüri tsü mütsanü, tsusohre. Hütsüri te tsünü, ihnü nührü müiba tsü adiu mürüto. Ihnü nührü müiba tsü adiu mürüto. Ihnü nührü khyang nyümong chingya amüinü nührü akang lisohnung nengdang chishire. Tsingrangba-nü hita yore. Uzate, rangmüte, yongbite, müchang thingnü, ihsa Tsingrangba-nü khüta müiro hütsü Tsingrangba-nü, rangmükanglongrü yongbitenü nührü ihnü amüiwe pü, yusi atsa Mati thüro hütsüla tsitsa thalile. Adesü, ata khüdu te müchang thingnü, ihnü nührü müire ko yochoba hila ngure. Isaiah khi yareba taku hütsüla, ata khüdunü, abükyünü nü müsuchoba, atsuründa chobenung mah-o. Khodesü ata khüdunü, Abinü nü müsuchoba azarü khüdu münü chanung, münü chanung. Ta, ata khürünü, lümlong müpinü, lümlong müzinü, amüi müpichinü, atsurü tsü müchobenye. Ihnü la khodesü nührü münü chanung. Chose. Ata anyü nengdang yoko. Nyü khüdunü la münü chanung eba yorbai. Khüdunü la münü chanung kohle. Khürünü la. Ta. Limih la atanü nyünyünü hütsüroh-i tsü nguchinye. Alang papa hütsüroh-i tsü nguchi. Ihnü la nührü tsü khodesü münü chanung. Khodesü münü chanung. Hütsü lile. Tsingrangba amüi tsünü ihsa suro nyümong ti tsünü ihsa süchi asüba nyümong tashila Tsingrangba-nü ihnü münü chanung ko yo lile. Khüdu ya müwanung. Tsingrangba-nü ihsa münü chaba müi du müi yaba tsü khüdu ya müwanung. Adesü thali Isaiah-nü hita yo lile. Threzarü khüdunü, lazarü khüdu, khyünungba, chodako, thingyoko, khyünung, mükhingko, khütang künyangrübai, khütang müirübai, ani tu thsanungba nengdang. Threzaba tsünü, lazarü tsü, ani tu thsanung nengdang, khütang müi chochehko, ko müirübai. Ko hütsüroh-i tsü abinü müichorong tsü khyako. Ko khyare. Aninü ani tu te künyangta chokyo. Tsingrangba-nü nührü te künyangtanung. Aninü ani tu müichokyo, ih Tsingrangba-nü nührü müinung. Aninü ani tu truchoroh-i tsü ihnü nührü trunung. Isaiah roreba anyü arüh münga la tsü yorire. Amüi jünirüti, Tsingrangba amüi tsü threzarü khüdunü, lazarü khüdu, khüta müi künyangta trutaro. Hütsüroh-i tsü Tsingrangba-nü nü ko ih müinungba throchehko. Ko nü te trutanungba, nü müinungba throchehko, ko hütsüta müire. Tsingrangba amüi tsü hütsüta lile. Tsingrangba amüi tsü hita lile, hita tunung mah-o. Hütsüla müchangka. Ta Tsingrangba-nü ihsanüsü abi müinungba khenyere. Ihsanüsü Tsingrangba müinungba khenyere. Hütsüeko Tsingrangba müinungba tsü ihsanü ade ihsa pümji Abüdongba-nü khiko. Hütsüla ihnü loli mükhinung. Tsingrangba-nü khenyeba tsü nührü lasihking apümnü, nührü müsi apümnü, nührü lümlong apümnü, nünda apümnü, nü tase apümnü, Tsingrangba müi. Tsingrangba müinung tsü hütsüta yole. Hi Jisu yo teaching e. Jisu-nü khenyechoba yu e. Tsingrangba-nü khenyeba tsü hütsü. Ko hütsüla müchangka. Anyüba khüdu tsü, nühnü, nü afü müicho kyo ko yole. Nyitsarü adrongnü, palu afü mümüire, palu anü mümüire. Chünye shangla, chünye lilila. Parü nengdang du, amülung nengdang du. Anü, apu, abükyü anü la mümüi, afü la mümüi. Ta parü nengdang du nguchire, parü nengdang du chore. Ta Tsingrangba-nü yoba tsü, nüpu müi, nüpu müi ko yore. Anyüla tsü. Nühnü aparü müichoroh-i ko yoba tsü. Nü ih palu jangjangnü palu afü müinung. Palunü palu anü khümchonü yobanung nengdang müinung. Ko hütsü nguchinung. Tsingrangba-nü khenyeba tsü hütsü nühnü nguchinung hütsü khüdue. Tsingrangba müinung. Ko nü müinung. Hütsü. Hütsüko khanglang kurümrü müinung. Nü shangrü müinung. Jünirüti müinung. Chomite khangrü müinung. Asang hütsü yore. Amüi jünirüti, nühnü khüitashi amüi tsü, Tsingrangba-nü amüi tsü yoba jüko, nühnü khüitashi la, hiba amüi tsü khyüchoba nguchi nguchiro. Tsingrangba yuje müire mah-o. Nü müire mah-o. Parü müirü mah-o, khüila liro. Hai, khürü la hi asang ding la, khüdu du sü müla kihcho linung thsai ko. Ha, khütanungba-o tsü. Lümthing. Tsingrangba-nü ihsa chah khangba tsü hütsü lile. Atharo la, Tsingrangba müicho amii, wilu, Tsingrangba müicho amii. Choyo hi kih arüh 21 ko 22 la. Sünü ih müiro, ihnü abi müinung. Tsingrangba yue. Solomon-nü thrayoba jüchoba. Solomon-nü Tsingrangba müiko. Tsingrangba-nü Solomon müiko. Hütsünü Solomon-nü hita thra lile. Sünü ih müiro, ihnü abi müinung. Tsingrangba tsü sünü müiro, Tsingrangba-nü abi tsü müinung. Nühnü Tsingrangba müikhang, Tsingrangba-nü nü müinung ko. Hütsütoi, yutsa hütsütoi. Sünü ih yangchiro, abinü ih ngunung. Sünü Tsingrangba yangchiro, abinü Tsingrangba ngunung. Tsingrangba ngunung, ko Tsingrangba-nü abi müinung. Ko Tsingrangba amüi la linung. Khode hütsütarünü, kuthsi, athitha, ri, ko akohba jünung. Hütsü, Tsingrangba-nü yoba tsü tsü. Ichela, Tsingrangba-nü yoba tsü, ichela, kuthsi, athichi, ri, ko akoh lile. Sürünü ih müiro arüh khyang hi jünung, akoh yo lile. Nyitsarü adrongnü Tsingrangba amüi tsü pehjüba hiri tsü yangchire ko müngure. Anyüla, Khrista-nü hita yore, Khrista-nü, Jisu Khrista-nü hita yore. Nührünü ih müichonü, Tsingrangba-nü nührü müire. Jisu Khrista-nü hita yoko. Nührünü ih müichonü, Au Tsingrang-nü nührü müire ko. Hütsüeko hila hi yoba tsü, ihsanü Khrista tsüsü müinungba, Khrista müinungba. Hütsü adrongde. Anyüla hita yo lile, abinü. Ko ih Tsingrangba chahnü rochoepü nührünü yutsichonü. Ih tsü Tsingrangba chahnü rochoepü, ko nührü yola lirepü, nührünü yutsichonü, yutsichonü. Tsingrangba-nü nührü müire. Jode. Tsingrang Jisu Khrista chah yutsikhangla, Au Tsingrang-nü künyangnung. Jisu Khrista tsü Tsingrangba chahnü rochoepü yutsikhangla, hütsüsü Tsingrangba-nü künyangnung, müinung. Hüta yore, Johan akhi 16, arüh 27 la, hütsüta tsitsa yo lile. Hütsüeko amüi jünirüti, Tsingrangba-nü ihsa müisohnung nengdang, Tsingrangba tsü Jisu Khrista, Tsingrangba tsurü Jisu Khrista abi tsü müinungbae. Ko abi tsü Tsingrangba chahnü rochoepü, nü lasih king apümnü khyüchonü yutsinungbae. Hütsüta khangla Tsingrangba-nü nü müinung. Tsingrangba amüi ihsa te likhang. Hiba Tsingrangba amüi tsü ihsa te likhang. Sünü hütsü ihsa te Tsingrangba tenü ihsa rochochinung. Tsingrangba khehlanü rochochinung müko. Tsingrangba tenü ihsa zasohnung müko. Sünü rochochinung, sünü kingchochinung, sünü yadinung. Nühnü Tsingrangba müikhangla, nü nitpünü thsanye tsü zasohnung müko. Nü ni nü nye zasohnung müko. Nü ni mi nü atsa Tsingrangba amüi tenü zasohnung müko. Tsingrangba chah chingkehpü müita likhangla hütsü sünüsü zasohnung müko. Apa Rom kih la hütsüta yo lile. Rom kih arüh 31 arüh 32 la. Hütsüeko amüi jünirüti, Tsingrangba chah chingkehpü Tsingrangba müiliba, Khrista müiliba tsü anyemüyanung la anyemüyanung. Akoh la akoh, atsa la atsa lile. Hütsüeko ihsanü hiba tsü nyicheh linung te adrongde. Hütsüta hili hiba limih la Tsingrangba amüi hila tu tsü linungba mah. Ta sürünü Tsingrangba te chah yutsinü Tsingrangba müinü liro, Khrista müinü liro, arüh la Tsingrangba-nü khüi müchangkaba yangthsa thsanungba liro. Tsingrangba yangthsa thsaba pümji la pümba yangthsa la amüi la amüinü khümkiba yangthsa thsanung. Hütsütade abi müirüti apüm tsü abi pohki amüi la longlümnü künyang linung. Hütsü Tsingrangba amüi la aronung nyümong la, aronung shang la, müchangkaba, Tsingrangba amüi la, Tsingrangba jingte, Tsingrangba bete, Tsingrangba yola, künyang dunü linung. Tsingrangba chahnü roba amüi, Tsingrangba rü amüi tsü hütsü lile. Tanyang, Tsingrangba amüi hi tsü, hiroh-i tsü atsa yoba jüba, hiroh-i tsü thangchi yoba jüba, anyemüyanung, amüwanung la amüwanung hiba Tsingrangba amüwa tsü yoba jüba, nyitsarütinü, hiba amüi tsü mükhehcho khangla, abi tsüla, abi tsüla, abi tsüsü Tsingrangba-nü müi du müinung. Tanye, khode sürünü, mümemila müchangkaba ta du ta, khünshi du khünshi linung. Ko hütsüba nyichehnung nengdang ihnü Bible hita khüdu khire. Akhudiba Peter hi asang arüh thüre taku ko mükya hütsü ihnü hütsüle ihsa ya ihnü hita khire. Akhudiba Peter akhi asang arüh thüre taku. Thüre keh lanü khinung. Tunüo, Tsingrangba yanglang nührü nowünung nengdang, münyirüti müli amüsa Khrista-nü, münyiti shulüm lede nengdang khüdubi sücho. Abi shutsa la sücho. Ta anüla kanglicho. Ko anüla abinü wü arangyo la liba anüti te tsingyocho. Arangyo la liba ti te abi anü tsü wüba tsingyocho. Jisu Khrista khalacha hümkehcho. Abi monoti-nü khyüchocho, hiwü thrarangcho. Ko abi nyümong khüdu kungla yüpchocho. Kungla yüpchocho, adüzü abi shutsa afüla kungla tsü zehcho. Ta abi anüla, abi anü khüdu yangwücho, limih khüdu yangwücho. Ko hütsüba tsü asürü liba limüdüm yangwücho ko. Asürü liba limüdüm yangwü konü abinü tsingyucho e tare. Ko hütsüba tsingyuba tsü, abinü tu tsingyucho. Nührü lasih thsa mülang, müyo. Nührünü Tsingrangba müing ko mütsingyu. Tanye, hiri anüti, arangyo la liba anüti te. Hey! Nührünü Tsingrangba mümüi. Nührü akang lide Tsingrangba mümüi. Nührü akang lide Tsingrangba yocho münyi. Hütsünü nührü roba hila akhingchila lire. Arühnü hita tsingyuchole. Ko hütsüri nyitsarü tsü Noha bekhyah la yocho münyi, mübü müshi, künyang kashi liba amülung thsachole. Khüdu. Anyüla asi ahi azengtachola Khrista müroede, müyudsirüti khütoi süba liro, hiri asürü anü tsü wü mümemila, asülila, khingchi lichoebai. Ko hitsüri anü te Jisu Khrista-nü wüpü hiba yu tsü tsingchoebai. Amüi jünirüti, ihsa sü Tsingrangba-nü müire, Tsingrangba-nü khümchore pü tsingyu du tsingyuba, Tsingrangba yocho münyi, Tsingrangba amüi tsü mümüdhe, ko amüi tsü mülikhangla, nyümong khüdu nüsü sünung, ko hütsüri tsü mümemila wünung, ko Jisu-nü Tsingrangba-nü nüsü müila müinung, müiko hita du yonung. Ta, nü khümchonung nengdang, nü süko khalangla, alang mülipinung. Alang müli. Akang ronünungba tsü, akang she ronünungba tsü, Tsingrangba müinungba tsü, hiba limihla, nü akang tsü lide. Nü akang te ching lide, künyang lide, Tsingrangba müinung, Tsingrangba chah yudsinung, ko nguchinung. Hütsü, Tsingrangba-nü khenyiba tsü. Hütsüeko, amüi jünirüti, chünye 2020 kang amübüba tsü chünye changkarübai. shila lirode, Tsingrangba-nü nü müicho khüta nünü müdhe liro. Nünü Tsingrangba müicho mümüdheo. Tsingrangba-nü nü müicho mümüdheo. Mütsübo, mümüdheo, müchithingyo. Kang nünü Tsingrangba müiro mümüiro. Kang Tsingrangba-nü müicho roh-i tsü, nünü nüpu afü tsü müiro mümüiro. Parü tsü müiro mümüiro. Lithro tsü müiro mümüiro. Lümthing. Lümthing. Nü sü müzeh likhang la, nünü Tsingrangba te yoping. Mümünüba Tsingrangba te yoping. Ko nü akang külüpchi. Tsingrangba müi, Tsingrangba chah yudsi. Jisu Khrista müi, nü akang müi, parü müi. Tsingrangba-nü künyangba tsü lile. Tsingrangba amüi tsü mülenü müyocheh. Anyemüyangnung lile. Tsingrangba yu yuchirü, Tsingrangba-nü nührü apüm müwajüng müso. Müso künyangre. Ade shizi rode, kyashang pümnung müli. Yutsirü misa, Tsingrangba yu amüla shukehjücho nengdang, Tsingrangba-nü nü akang kutsap tsang te king ade sü lisong kunü, yutsirü zi dangkhidangnang atsa lile. Ihsanü dangkhidangnang khüdu ta künyangre. Sekang sü 2021 kang achangkaba devotional service la sü, hiro sü akang ate king la, Tsingrangba re sü, Tsingrangba jingte ihsa apümnü ro müpachehnungba, kukhi nübi akang, Tsingrangba-nü khümcho akang te king tsang yoba chang kunü, ihsanü Tsingrangba te dangkhidangnangnung. Khiba ihsa ade sü thapche anyü liro, ri apüm la, nohlüm la zerüti, ko yutsirüti apüm akang te king tsang nü ro müpachehnung tsü, Tsingrangba-nü ihsa akang te king tsang yoba chang kunü ihsa lümchehnung. Ihsanü, adidinü tikeh, ade sü mütozah Tsingrangba rü amüi zita süla, ihsa akang lisong kunü, Tsingrangba khyang anengsecho, dangkhidangnang hi lümchehnü, dangkhidangnangnü, achangkala, ihsa women pastor nü zikanungba kihchire. Müjang dangkhidangnangre. Ninglang ro wa Tsingrang, nü khyang tu anengse atichi amüla jüre. Amen.